ite ni kadang-kadang males lalo ngaji, males ibadah, gara-gara tidak mood. Tidak mood. Wih, kan wih jikim saq ngaji, wah jelasan. Ape kenen tidak mood? Ndeq demen, ndeq naraq. Angkaq lamun dengan nine, ane tidak ada mood, ndeq kembe-kembe, ndeq gitu lamun niki silaq. Kamu lemaq, ite ni kadang-kadang mengkhianati diri ketika naik ke masjid. Lueq dengan kadang-kadang saq laki-laki taek masjid, berjamaah sembahyang terawih, laguq sembahyang Isya jaq to bale nentaoq. Lueq? Lueq? Nah, dengah no laki-laki niki silaq. Lamun ie mele robah diri, dari awal fardunya kita berjamaah, sunat pun kita berjamaah. Ie pun tetep beng tenang. Terutama godaan ibu-ibu, lumbar jaq terawih. Tetu lumbar terawih. Laguq demen mauq rakaat pertame, assalamualaikum, assalamualaikum, belosor empat rakaat. Sedian toko leleq deket tembok, mun beselanggah andang daye. Nyundul mesaq niki silaq. Demen mauq baluq rakaat, empat rakaat. Taeken sekali, belosor empat rakaat. Oleq-oleq paling lelahan. Aduh, lelah lalo terawih, padahal lalo belosor doang. Nine niki silaq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa kita diberikan iman oleh Allah. Walaupun dalam keadaan hujan, tetapi kita mampu membuktikan rasa syukur kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg mangkin kita buka pengajian ini dengan mudah-mudahan tiang pelinggih senamian saq hadir jelo niki, ie langat ie ulih syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari dunia sampai akhirat. Amin. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Si kedue, kita bacakan doa dan Fatihah kepada kedua orang tua kita yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Yang masih hidup orang tuanya hari ini, mudah-mudahan diberkati hidupnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tejarian kuburnya adalah kebun surga. Amin. Dijauhkan daripada hupratan min hufrin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Amin. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, tentunya kita doakan seluruh guru-guru kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Lahumul Fatihah. Iya, terang. Nggih, meme, sampunan ngeraos yaq bedoe niki. Karena berembe-rembe tak ada doean, ite sendiri ndeq doean diri, maka ndak ada gunanya. Sehingga mangkin kosongkan hati, kosongkan pikiran untuk dunia, Yang kita ingin hari ini adalah bagaimana kita bertemu dan bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat majelis ilmu. Tunas mangkin kita sama-sama berdoa. Hujan ini. Salat asar di majelis ilmu, yang keempat lueq kance. Maka dengan empat alasan ini, Allah tidak akan pernah menolak doa-doa kita. Dan mudah-mudahan dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq jelo niki, jamaah saq hadir, saq ngaraq, kenyeken sakit atau kurang sehat, iringan doa. Semoga karena kita ngaji hari ini, Allah memberikan kesehatan dan kesembuhan. Amin. Di antara jamaah hari ini ada yang sedang susah, apapun bentuk kesusahannya, semoga karena kita ngaji hari ini, Allah memberikan jalan keluar dari masalah yang kita hadapi. Amin. Mudah-mudahan teicanin barokah bulan Rajab, bulan Sya'ban. Amin. Tepedait kance bulan Ramadan. Amin. Teicanin umur bilu barokah, sehat barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, marifat. Syiril Fatihah. Yang terakhir, kita doakan seluruh keluarga kita, inaq amaq, papuq baloq, semeton jari, senine semame, anak jari saq wah bejulu, mudah-mudahan mereka semua dalam ampunan dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalas sakinati fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad saq pulih hadir jelo niki, hafizahumullahu taala minad dunya wal akhirah. Yang dewek hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di dalam hidup ini, kita sudah diberikan pelajaran yang sangat istimewa. Perjalanan terakhir hidup tiang pelinggih senamian, sorga dan neraka. Sehingga dalam hidup ini ada suka, ada duka, ada bahagia, ada sengsara, ada sakit, ada sehat. Pada intinya melambangkan kepada kita, itulah kehidupan sorga dan neraka. Sorganya di akhirat, ma la ainun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbil basar. Sorganya besok di alam akhirat tidak bisa kita pikirkan dengan hati. Ndeq bau serminan siq penenteng, ndeq tuah dengah isiq kentok. Makanya, apapun kebahagiaan, sorga sekedar sorga dunia, belum sorga akhirat. Laguq yaq bebayang mangkin, begini senangnya kita diberikan bahagia, ndeqman sorga saq asli pun senang tetebeng siq Neneq. Begitu juga neraka. Bagaimana rasanya ketika kita sakit? Bagaimana rasanya ketika kita susah? Bagaimana katanya rasanya ketika kita galau? Itulah persekot, perumpamaan kehidupan di neraka. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jadikan pelajaran hidup ini agar kita jauh dari neraka dan diberikan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Sehingga Allah menegur kita dalam firman-Nya, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sekediq hambe saq mele besyukur. Lueq badeq dengan leq niki jaq ndeq naraq. Uiq tiang leq gubuk gempeng. Subhanallah, kancet badeq segubuk satakat. Kancet nispu saban araq 50. Mbe lain karo belah sang ie tedem. Nah, di antara bapak ibu mungkin, ini mungkin ni, saq merase jaq tedup bae. Malem nispu saban, uiq semalem tedem. So, nah, laguq alhamdulillah, jamaah selapuq lah hadir niki silaq. Inilah saking sedikitnya orang yang mau bersyukur dan mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah kepadanya. Sehingga ibu, bapak yang dimuliakan oleh Allah, hadirnya ibu hari ini dalam keadaan hujan, itu adalah bentuk rasa syukur kita, mensyukuri apa yang diberikan oleh Allah. Mumpung masih hidup, mumpung masih sakit, mumpung masih sehat, mumpung masih hidup, dawek. Inilah kita buktikan hari ini. Kita hadir pelan tapi pasti menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat majelis ilmu. Dari itulah, mari kita sambut nikmat Allah ini dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kadang kita menyia-nyiakan nikmat Allah yang kita sama-sama harapkan. Sehingga Rasulullah mengingatkan di dalam hadisnya, banyak di dunia ini orang celaka. Diberikan umur oleh Allah, celaka. Diberikan sehat oleh Allah, celaka. Diberikan waktu ngaji oleh Allah, celaka. Napi base Nabi, Bapak Ibu? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya pengajian yang kemarin malam, dua malam yang lalu pernah saya bahas. Saya moreh ulangi. Ite ni kadang-kadang males lalo ngaji, males ibadah gara-gara tidak mood. Tidak mood. Wih, kan wih jikim saq ngaji, wah jelasan. Ape kenen tidak mood? Ndin demen, ndin araq. Angkaq lamun dengan nine, ane tidak ada mood, dia ndeq bekembe-kembe, jaq begitu melawan niki silaq. Angkaq ye entan, saq toaq-toaq ni kan sampun tiang sampaikan kemarin malam, hanya tiang ulangi saja sebagai referensi hari ini. Ande nite bebalu toaq, dateng dengan toaq midan, "Saya tidak mood." Berarti dekang kene niki silaq, nggih. Makanya hari ini syukur pelungguh senamian mood. Sehingga demen lumbar ngaji. Karena kalau sudah ada mood, timan ujan lampaq ngaji. Timan panas lampaq ngaji, timan susah lampaq ngaji, lamun araq laguq lamun ndeq mood. Lamun ndeq mood. Berembe-rembe yaq mentan, searan dengan ndeq mood, ndin bau tepaksa. Makanya tolong, mood ini harus ada. Bagaimana mood ini harus ada? Berprinsip dalam hidup ini bahwa waktu yang diberikan oleh Allah hanya hari ini, hanya saat ini, untuk besok pagi dan hari nanti, wallahu a'lam. Timaq ndeq mood dateng. Karena lemaq aru belum tentu masih idup. Karena ni dendeq bae beralasan mood, mood, mood. Pokok tetep ngaji mood. Timan ujan mood, timan panas mood, timan ndaraq kepeng mood. Pokokne mood, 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 mood. Wah, niki silaq, nggih. Alhamdulillah. Ye, wah, makin niki silaq. Mituan, mood, mituan, niki silaq. Mood, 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 mood. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Napi manik Allah leq dalem Al-Qur'an, teperinget ite saq toaq-toaq ni. Karena ite saq lingsir-lingsir ni, araq due giranget gaweq teguran dari Allah. Napi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Bal yuridul insan liyafjura amamahu." Karena manusia niki, bahkan manusia itu mengutamakan dosanya dan sering menunda-nunda tobatnya. Ie ite ni. Sere toaq, sere tumpuk dose. Sere toaq menunda-nunda waktu. Karena kalau kita yang tua ini, jangan pernah menunda waktu, karena kita lebih sensitif dengan kematian. Silaq bae nit bau tenggot sekediq, mati. Karena kita sudah tua nih, silaq Bapak Ibu. Makanya, tiang pelinggih senamian hari ini, teguran dari Allah. Ketika kita sudah lingsir, sudahlah berhenti mengerjakan dosa. Kalau kita sudah tua, berhenti menunda-nunda waktu. Karena apa, Bapak Ibu? Kalau kita sudah tua berbuat dosa, sangat jelek. Lengeq laloq unin tekene. Kan sampun sering tiang sampaikan, bajang jenggit din kembe-kembe. Laguq toaq genit, aduh, jenggit toaq niki silaq. Nah, yen tat berpikir mangkin, kita yang tua ini, sudahlah, berhenti bikin dosa. Yang kedua, jangan pernah menunda waktu yang kita diberikan oleh Allah. Karena kita ini sangat dekat dengan kematian dibandingkan dengan anak-anak muda, dibandingkan dengan orang yang lebih muda daripada kita. Laguq kuase Neneq, ite saq toaq bae, ya paling belo umur niki kene diriq niki silaq. Ite bae saq paling lueq tan gaweq dose niki, Bapak Ibu. Sehingga dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, Bapak Ibu, "Fal wajibu ala kulli insanin ayyatuba ilallah fi kulli waqtin hatta ya'tiyahul maut." Maka wajib bagi kita sebagai manusia untuk bertobat setiap waktu sehingga datang kematian. Setiap waktu kita bertobat. Makanya jangan lupa, setiap saat kita tobat, setiap saat kita ibadah, setiap saat kita berzikir, setiap saat kita dekat dan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal Allah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Saat ini kita berada di bulan Sya'ban untuk menyongsong berjumpa dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan tepedait, amin. Mudah-mudahan tepedait kance bulan Ramadan, amin. Mudah-mudahan tepedait kance bulan Ramadan, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk menyongsong Ramadan, kita harus punya persiapan. Persiapan kita harus besar. Karena bekal yang harus kita pakai di bulan Ramadan itu harus bekal yang kokoh, bekal yang kuat. "Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa," manik Allah. Cari bekal untuk bulan Ramadan. Sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu inget-inget, lemaq leq bulan Ramadan, lamun sekediq persiapan, ini teletik siq wayah setan. Masya Allah, karena lemaq bulan Ramadan, setan dibelenggu, setan tekurung, setan tetikat. Namun banyak di antara kita kenyeken setan di naraq pun sempat berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin dalam kesempatan saq solah niki, berembe yaq tentan kadin saq tiang pelinggih senamian, lemaq leq bulan Ramadan, di naraq bae tetaq teganggu-ganggu sekediq siq setan, Bapak Ibu. Kadin saq bulan Ramadan tenang, kita ibadah aman, berzikir tenang, beribadah kita rajin. Jangan sampai kita digoda oleh setan. Masa Allah kita berpikir, jaq setan tegeteng, laguq lueq dengan bejigar. Jaq setan tegeteng, laguq anu lueq dengan ndeq puase. Napi Bapak Ibu saq aran setan jelo niki? Napi basen ulama, saq aran setan niki, "Kullu atin mutamarridin minal jinni wal insi fahuwa setan." Setiap sesuatu saq kurang ajar daripada jin dan manusia, ie wah aran setan. Lemaq apik-apik. Selapuq tetu, ie ampoq tesuruq meruq-meruq leq bale. Dendeq lalo sugul, bareh tetokep ni siq setan. Setan tokep niki silaq. Karena masya Allah, lemaq saq aran puase, ie pade ruen dengan puase de tendeq. Malah lemesan nie tan apeq diriq. Laguq nani ninggas benasi tu dalam warung niki silaq. Apa maknanya, Bapak Ibu? Dalam kesempatan saq solah niki, mari kita perbaiki benteng kita. Karena lamun ndeq perbaiki benteng meleq mangkin, leman jelap tegoda siq setan. Ni saq lingsir-lingsir ni, padahal ndeq saq sakit laloq, laguq aneh bae lan palem ngomongin bismillah, nama kalau kesuntuk jari niki silaq. Makanya dalam kesempatan saq solah niki, tiang hanya menyampaikan, araq telu benteng dengan beriman, kadin saq lemaq leq bulan puase, tetep tenang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq pire, Ibu? Tolong, yang tiga ini mulai hari ini kita bikin, mulai hari ini kita pakai, mulai hari ini kita laksanakan agar kita punya benteng. Yang pertama, al-masajidun, masjid. Yang pok mulai mangkin, meme-meme tiang, mamiq-mamiq tiang, mulai dateng juk masjid, mulai berjamaah, mulai latihan diri, agar besok di bulan Ramadan, anu, ndeq naraq bae taq tegoda siq setan, yaq mele taek masjid. Karena selung-elung lemaq te mataek masjid, demen tanggal 1, ndeq mataek siq kebesuhan. Pertame tumben puase, siq kedue kebesuhan. Tekapik, Bapak. Terutame lemaq, ite nih kadang-kadang mengkhianati diri ketika naik ke masjid. Lueq dengan kadang-kadang saq laki-laki taek masjid, berjamaah sembahyang tarawih, laguq sembahyang Isya jaq to bale nentao. Lueq, eh. Lueq, eh. Nah, dengah no laki-laki niki silaq, ah. Lamun yaq mele robah diri, dari awal fardunya kita berjamaah, sunat pun kita berjamaah. Ya, pun tetep benten. Nah, terutama godaan ibu-ibu, lumbar jaq tarawih. Tetu lumbar tarawih. Laguq demen mauq rakaat pertame, "Assalamualaikum, assalamualaikum," belosor empat rakaat. Sedian toko leleq deket tembok, mun beselanggah andam daye. Nyundul mesaq niki silaq. Demen mauq baluq rakaat, empat rakaat. Taeken sekali, belosor empat rakaat. Oleq-oleq paling lelahan, anu lelah lalo tarawih, padahal lalo belosor doang. Nine niki silaq. Nah, silaq mangkin lamun yaq kayun tarawih dari awal sampai akhir tarawih. Mohon maaf yang masih sering pakai HP, matikan HP-mu ketika tarawih nantinya. Jangan sampai kenyeken tarawih langsung selfie aran niki silaq. Allahu Akbar, cetek te unin. Lagi tarawih. Saya embaraq. Mohon maaf, niki silaq. Ya sudahlah, nanti di bulan Ramadan itu, Bapak Ibu, kita tinggalkan semuanya. Begitu kita naik tarawih, matikan HP, silent HP. Dan begitu kita mulai tarawih, jangan pernah kita menipu diri kita sendiri. Mbe aran dengan tipu diri sendiri, mauq serakaat, belosor empat rakaat. Aran dengan tipu diri niki silaq. Nah, tunas mangkin, inaq, meme, mamiq, base ye, ling tiang leq pelungguh de senamian, mulai hari ini latihan kita bikin benteng lewat sama-sama kita naik masjid, mulai berjamaah. Jelas? Yang pertama jelas. Yang kedua, zikrullah, berzikir kepada Allah. Makanya di bulan Ramadan ini kita dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui agama yang kita cintai ini, Bapak Ibu, yang kita yakini dan imani ini, supaya selalu berzikir agar kita tidak tergoda. Oi, lueq-lueq zikir nini. Eleq nani, dedeq lemaq Ramadan, bega berat. Mulai dari sekarang, belajar zikir, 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 zikir. Apapun yang kita kerjakan, berzikir. Kalau memang kita emosi, segera berzikir kepada Allah. Ni wah inggas nyempat tentang zikir. La ilaha illallah. Wah inggas silina. Sendeq eman sili mulai zikir. Sendeq teman semosi mulai zikir. Sendeq teman yaq gaweq maksiat, kita hindari dengan berzikir kepada Allah. La ilaha illallah. Baru yang ketiga, tilawatil Quran, membaca Al-Quran. Masya Allah. Ye kembe Quran teturuq nomor telu. Sengan saq mun wikan isiq Rasulullah, lueq dengan ndeq tao bace Al-Quran. Laguq zikir jaq masih ndeq tao zikir. Araq dengan ndeq tao zikir, ane mati bae. Lamun zikir ndeq tao jaq mati bae, ane niki silaq. Makanya dua dulu kita ke masjid, yang kedua kita berzikir, yang ketiga baru kita mulai membaca Al-Quran. Makanya biasakan hari ini hidup bersama Al-Quran. Bagaimana caranya? Sediakan Quran di rumahmu. Setiap hari belajar membaca Al-Quran. Ndeq tao mace base, bukaq ninaq, tedoq-tedoq. Taqabbalallahu minkum, inna wa minkum taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim. Enggaq-enggaqan. Silaq karyan. Enggaq-enggaq ndait. Laguq dendeq tetaon siq bayi, melon tetaon buta huruf. Enggaq-enggaq ni memeq beli Quran, taqabbalallahu minkum. Bukaq, Fatihah doang dait. Timam jaq bukaq tengaq-tengaq laguq Fatihah doang bace. Niki silaq. Ape bace tie? Fatihah. Meno lain membace. Iye, wah, Fatihah ni, niki silaq. Insyaallah, niki silaq pokok saq tetep bace Al-Quran. Nah, inilah maknanya. Lamun mandeq benteng diriq meleq mangkin, kapan lagi? Nanti kalau sudah kita mulai perang, ie ampoq memulai pasang masjid, ie ampoq mulai pasang zikir, ie ampoq mulai bace Al-Quran, ndin ie ini tetembak siq setan. Cedek, wah bakat kene, "La ilaha illallah." Oh, niki silaq. Ndin ini, sendeq teman tetembak tekadu kelambi. La ilaha illallah, maka dia tidak akan berani datang kepada kita. Begitu kita datang ke masjid, kita sudah terbiasa naik ke masjid, maka setan tidak akan pernah datang menggoda kita. Hati-hati, Bapak Ibu. Hari inilah saya mohon kepada Bapak Ibu, mulai yang tiga ini kita bikin bersama-sama, nggih. Bersama-sama, nggih. Mulai taek masjid, mulai zikir, mulai bace Al-Quran. Ya Rabbi bil Mustafa. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Mu mangkin berembe ya tentang kadit saq demen juk masjid, kadit saq mulai demen zikir, kadit saq mulai demen bace Quran. Kan tetebeng ibadah, laguq berembe ya tentang kadit saq demen gawean. Maka diajarkan oleh agama, araq telu yaq gaweq kadit saq tao gaweq saq telu baruq niki, Bapak Ibu. Yang pertama, kadim saq demen zikir juk Neneq, mulai tiang pelinggih senamian, qillatul kalam, mulai sekediq ngeraos. Mulai sekediq ngeraos, lueqan zikir. Saq cerewet-rewet, meno taq cerewet mulai jelo ne. Saq girang raos batur, meno taq raos batur jelo ne. Saq girang ngeraos toto lain, meno taq gaweq. Kadim saq mulai ganti dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Besok godaan tertinggi yang membuat amal pelungguh senamian hilang karena terlalu banyak bicara yang tidak-tidak. Lamun tuah ngeraos seni, lupaq dose nite pun mut ceritaan, nina. Mut ceritaan dose mesaq lamun tuah ngeraos. Pertame raos dose-dose dengan, ngoneq laeq, tedoq-tedoq, aku benu koreng. Ngoneq laeq, tedoq-tedoq. Iye utang dengan. Semeni utang mamiq, semeni utang eni. Tedoq-tedoq, aku be masin 50 jute. Niki silaq. Ingat-ingat, begitu kita bicarakan orang lain, kita tidak sadar, ia buka aib mesaq. Ingat saja niki, tedoq-tedoq aku masih araq sekecut, niki silaq. Araq doang, tapi ia buka rahasia. Makanya Bapak Ibu, man kasurat kalamuhu, kasura hit'uh. Sai-sai lueq raosan, lueq salaqan. Wa man kasura hit'uh, kasura dzunubuh. Sai-sai lueq salaqan, lueq dose. Wa man kasura dzunubuh, fannaru aula. Sai-sai lueq dose, nerake paling utame yang tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal berasal dari lueq raos. Makanya hari ini sedikit berbicara, ganti dia dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau yang disebut dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal. Baru yang kedua, Bapak Ibu, kadit saq tetep emut juk masjid, tetep emut mele zikir, tetep emut mele bace Quran. Amalan saq kedue saq yaq jauhi, Bapak Ibu, supaya pelungguh de senamian mengerjakan yang disebut dengan qillatit to'am, sekediq benasi. Mulai belajar, meme. Engkah saq lueq laloq benasi. Maknanya, jangan terlalu pikirkan makanan di bulan puasa. Belajar hidup qanaah, belajar hidup zuhud. Ape aran qanaah? Cukup ape ruen, ape rasen saq tebeng tisiq Neneq. Ape aran zuhud? Dendeq lalo jengah laloq boyaq dunie leq bulan Ramadan, sampe lupaq sembahyang Zohor. Masya Allah, puase lo, meme. Belajar qanaah. Kita terima ape ruen kandoq uwah, karena kadang-kadang ite ibu-ibu ye sen repot. Men periak laloq semame, men periak laloq anak, ini 15 kandoq. Teri beragi, tongkol tekelaq, manuk tegoreng, pelecing tepelecing, malik pelecing te, napi aran, tepecel malik niki silaq. Mun demen bukaq puase, Allah malah kosong tuan kembe inyak, nyenyayak bayong. Wah, ya, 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 boleh niki silaq. Nafsu, Ibu, nafsu. Coba mangkin belajar agar Ibu tidak capek dalam meriah. Mohon maaf. Saya kalau bulan puasa ngirit, Ibu. Niki langganan tiang, leq julun gedeng Ustaz Muhdar. Lalu Muhdar. Apa, Bapak Ibu? Saya hanya beli sayur 10.000. Dan saya, ini contoh saja, Bapak Ibu. Kalau kita syukuri yang diberikan oleh Allah, ndeq pikiran saq lain-lain, maka bahagia. Ni kadang-kadang manokar, ape ni? Dan ndeq naraq tongkol. Lu ni, niki silaq. Tetebeng tongkol, ndeq naraq lindung. Tetebeng lindung, ndeq naraq tengkung. Piran jaq syukur juk Neneq. Coba nanti di bulan Ramadan itu, Qillatit ta'am, sedikit makan dan sedikit pikirkan makanan. Timan yaq taek kajin beras din kembe-kembe. Nah, ie ruen beras taek mangkin, seret yaq melak dong susah. Nah, ni beras taek sekediq antak benasi. Masya Allah. Ie tak berpikir, adinda, silaq. Beras taek sekediq antak benasi. Karena sai-sai lueq benasi, maka berat dalam mengerjakan ibadah. Anu berat, Mimi. Dengan wah mauq due telu rakaat, ite masih sakit. Baruq kene Allahu Akbar, lalo leq aiq juluq niki silaq. Tulak malik dengan wah mauq baluq rakaat, malik sakit tiang niki silaq. Oleq-oleq wah lalo nai juk masjid doang niki silaq. Subhanallah. Nah, coba ie taq pikiran mangkin, terutame side, pelinggihde saq linsir-linsir niki, mun taon diriq, wah, mohon maaf, wah bocor. Wah bocor. Mun taon diriqin pemeneq, ngenem due doraq. Lemin kene, Allahu Akbar, lalo meneq. Tulak malik, Allahu Akbar, lalo meneq. Lemaq. Saq toaq-toaq ni lamun berjamaah, pinggir tom berjamaah, berarti ie kebombon niki silaq. Subhanallah. Mut saq nai doang, mut bedit-dedit laun niki silaq. Nah, inilah maknanya sedikit kita makan agar ibadah kita ringan. Ndeq naraq yaq pikiran. Anu lelah dengan sakit tian, Ina. Allahu Akbar. Allah, lalon pelai jari niki silaq. Nah, ye anu berat, ye ampun saq tesuruq siq agame niki, mulai sedikit makan, agar waktu ibadah itu ndak ada yang kita pikirkan, ndak ada yang kita pikirkan. Apalagi Nabi, Bapak, diajarkan Bapak Ibu bahwa Nabi, bahasa Nabi dalam hadisnya. Ingat-ingat niki Bapak Ibu. "Al-batnu baitud da' wa hifzut ta'amu dawa'uh." Perut ini rumah penyakit. Menjaga makanan adalah obatnya. Kan puase kuwi pertama malam Minggu. Ah, berarti tiang puasa hari Sabtu kan, Ibu saya minta niki. Laloklah tenaq keluarge buka puase. Laguq saran dengan nine naraq ndeq melah niki silaq. Masya Allah, emben bebek goreng, emben romboq nisiq pelecing, emben romboq nisiq es kelapa muda, nyang genani sakit tiang. Coba andina pelecing, pelecing doang. Serening no tecolet, no tecolet. Baju nyang genani sakit tiang niki silaq. Nah, ya, ruan sudah biasa. Dendeq saq lueq lalo campur. Kasihan perut ini, karena dia adalah rumah penyakit. Menjaga makanan adalah obatnya. Ni toq balen penyakit tian ni. Menjaga makanan adalah obatnya. Metunas, saq linsir-linsir. Sekediq dah benasi. Allahumma laka sumtu due suap. Sembahyang julu, toleq due suap. Ni 15 suap. Ih, oleq-oleq. Minggu nganggan. Masya Allah. Nah, yang tak berpikir makin, nggih. Kita yang linsir-linsir ini dari sekarang mulai qillatut ta'am. Yang pun tesuruq latihan puase awal Sya'ban, tengah Sya'ban, dan akhir bulan Sya'ban. Sebagai latihan agar perut ini sudah biasa berpuasa. Masya Allah. Deh, saya pun ada berkah kenal dengan pelungguh-pelungguh. Mulai kita ngerjakan sholat-sholat sunat yang sangat berat dan pahalanya sangat besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nah, ya, terus tinggal satu langkah, tanggal 26, 27, dan 28. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru yang ketiga, qillatin naum, sekediq tindoq, sekediq tidam. Saya nunas sama pelungguh dah. Besok Besok di malam mulai tanggal 1 Ramadan, sudah jangan nonton-nonton TV. Jangan buka-buka TV sudah, karena kita repot. Araq dimin jari imam dengan lain ngerumun. Kesekat jari imam, lalok ketuan. Ape jaq masalah mampu manyerepek? Anu anak tuan, ya boye sinetron Cinta Terlarang. Allahu Akbar. Berarti kenyeken saq kene, Allahu Akbar, waladhdallin, amin, Cinta Terlarang. Nah, dendeq bae baraq niki, nak meme, matikan TV dulu. Sudahlah, lewatkan sudah acara-acara TV itu. Kalau tiang, mulai tanggal 1 tu TV ndak pernah bunyi. Baik mau dengar ceramah, saya ndak pernah bunyikan, Bapak Ibu. Makanya kita, bagaimana cara tidur yang baik? Saya jelaskan sama Ibu, kita hidup ini 24 jam. 24 jam dikurangi 17 rakaat. Tinggal sisa hanya tujuh, Bapak Ibu. Tinggal sisa hanya tujuh. Berarti kalau ingin sehat, minimal tidur 7 jam. Lamun kayun sehat, minimal tindoq 7 jam. Berarti paling ngetuk jam 10. 10, 11, 12, saq due, telu, empat meleng. Wajib em sehat, teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eni tindoq jam 12. Gara-gara boye pelem Angling Dharma niki silaq. Makanya semaiq kelemaq-lemaq, mele nyempate leq semame. Sengan saq sai-sai lueq tindoq, maka dia cepat semosi. Semosi. Nine-nine jelo lueq tindoq, maka dia cepat marah. Semamen tedoq-tedoq kin tedem tesempataq. Sekatan lalo meken tesempataq. Men tiang jaq ndeq mele tesempataq. Eh, ibu, pade tat puase. Dirimu puasa, diriku pun puasa. Dirimu bisa marah, diriku pun tidak bisa marah. Dia kena bisa marah, jangan kesilang, nggih. Nah, ini maknanya, Bapak, supaya hari ini kita mulai belajar tidur dengan biasa, dengan kita jadwalkan, agar selama bulan Ramadan jangan pernah tinggalkan salat malam. Karena mohon maaf, terawih doang mempaleq, laguq demuah sembahyang malam. Apa artinya kita ketemu dengan bulan Ramadan? Mohon Ibu, tiang yang nunas niki silaq. Kanggo tenaq, lamun dewek jaq yaq tenaq ngamalan. Ape saq dait leq amalan ndeq kaceritaan. Nanti Allah, "Wa ya'lamu ma la ta'lamun." Em tebaraq ape saq ndeq nenaon. Napi saq ndeq ngewikan. Ape kene puase tanggal 3, telu jelo, telu jelo, lemaq mem dait. Ape kene, mohon maaf, sekediq tindoq, yaq em dait. Sekediq medahar, yaq em dait. Sekediq ngeraos, yaq dait, Bapak Ibu. Karena ilmu yang tertinggi adalah amalan, amalan, amalan. Timam, ape dalil? Ndeq tao laguq wah tecerite siq ulama, amalkan, "Wa ya'lamu ma la ta'lamun." Allah bemanik, "Yaq baraq am ape saq ndeq nenaon." Ie yaq boyaq niki silaq. Sehingga jangan banyak tanya, "En kembe meni, en kembe meno, en kembe telu rakaat, en kembe telu jelo beturut-turut." Ane gaweq en bae. Ane gaweq en bae niki silaq. Makanya tiang kalau kasih ilmu sudah kerjakan. Ape ruen, ape rase, laut dait ten barang-barang. Laut dait ten barang-barang. Pokok saq amalan. Nah, dawek. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah maknanya pertemuan kita hari ini sengaja tiang bahas. Lamun wah lemaq deket Ramadan, toq yaq bahas, ni naraq kene, wah rapet ton baraq. Laguq eleq nani, eleq pinaq benteng saq telu no, sehingga benteng kita sudah kokoh. Yang pertama masjid, yang kedua berzikir, yang ketiga tilawatil Quran atau membaca Al-Quran. Bareng-bareng, Bapak Ibu. Yang pertama yang kedua zikir, yang ketiga baca Al-Quran. Nah, mangkin bagaimana supaya kita selalu mood berzikir, selalu mood ke masjid, selalu mood baca Al-Quran, selalu mood. Maka tiga kita kerjakan, qillatul kalam, sekediq ngeraos, qillatut ta'am, sekediq benasi, qillatun naum, sekediq tindoq. Mulai sekediq, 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 maka dengan sedikit inilah yang akan membuat kita tidak tergoda oleh setan. Ibadah mood, ke masjid mood, zikir mood, baca Al-Quran mood. Alhamdulillah. Bengaq ne tah ngaji niki, wah jam 6 niki silaq nggih. Mubaran masih semenaq. Tetap saya tidak akan kurang dari 1 jam. Di mana-mana tiang ceramah takkan pernah kurang daripada 1 jam, Bapak Ibu. Ndeq ke korupsi jaq niki. Kecuali julun malam tu semparu sejam setengah niki silaq. Lala sedikit silaq nggih. Masya Allah. Kembeq karena saya melihat begitu manis senyumnya Papuq Itah niki silaq. Masya Allah. Subhanallah nggih. Nah, mudah-mudahan pengajian yang singkat ini ada maknanya. Mari kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan istighfar hari ini kita diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan la haula wala, Allah menghilangkan kemiskinan dan kesusahan kita. Dengan menyebut nama Allah kita tenang, dengan bersalawat kita hadir Nabi, dan kita berdoa tiga. Mudah-mudahan Allah menunaikan hajat kita, menaikkan derajat kita, dan menghapus segala penderitaan kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Astagfirullah.